Ndi nthawi yankhani uchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. 1.28 trillion kwacha zomwe zikupita ku nduna wa zamaphunziro mu dongosolo la zachuma ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Bungwe la Tobacco Commission lati alimi asadandaule popeza bungweli lionetsetsa kuti fodya yense chaka chino amugule pa mtengo wabwino. Ndipo nyumba zoposa 170 m'boma la Mangochi zili m'madzi potsatira kusefukira kwa madzi mu mtsinje wa Shire. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Pomwe aphungu nyumba malamulo akumalizitsa kuunika ndalama zopita ku nthambi za boma kudzera mu makomiti a nyumbayi, atolankhani athu mwayi mtumodzi ndi lonjezo Msodoka akuunika ndalama zomwe zayikidwa ku nduna za maphunziro ndi ntchito yomwe zikuyembekezeka kugwira. I'm pleased to report that the budget I'm presenting before you, Mr. Speaker, sir, it is people-centered, it is pro-poor, it is developmental as well as transformative. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka inauza nyumba ya malamulo kuti mwandalama zomwe azigawa kupita ku nduna wa zamaphunziro 47.6 billion kwacha zipita ku ntchito yopereka maphunziro aulere msukulu za primary ndi za sekondari yomwe inayamba pa 1 January chaka chino. Cholinga cha ntchitoyi ndi kufuna kupereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira aliyense. Pa ndalamazi 31.7 billion kwacha igwira ntchito zolipira ndalama za chitukuko zomwe ophunzirawa amapereka msukulu za sekondari ndipo 15.9 billion kwacha zipita ku malipiro a general purpose fee zomwe ophunzira amapereka msukulu za primary. Mutani Tambala ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro ndipo ati ntchito yopereka maphunziro aulere msukulu za primary ndi sekondari ndi yofunika kamba kuti ithandizira kukweza maphunziro yomwe ndi ngodya yofunika kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya ake oti lidzakhale lodzidalira pachuma pofika mchaka cha 2063. Boma la Esesa kuyika ndondomeko ya skulu za sekondari ndi za primary za ulere, ndipo boma likupereka ndalama kuma skulu amenewa kuti aziyendesera zimenezo. Inu ndine tikhoza kuvomereza kunena kuti pali zinthu zina zimene zikhoza kukhala zokwanira zikhoza kukhala zosakwanira, koma tikati tinene moona mtima ndimonena kuti boma la Esesa mmene muli magapumo ndimofunika a minister a finance mounikira ndi education aunikirane kuti mmene mukucheperamo aone kuti kodi mmene mwangasokerere bwanji, chifukwa maphunziro ndi amene amapangisa kunena kuti ngakhale chuma cha dziko chipite pasogolo. So kuyikako ndalama zokwanira bwino ndi chinthuso chabwino, chifukwa mzungu amanena kuti education ndi mene imatipasa human capital. Posachedwa apa bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC linatulutsa ripoti la kalondolondo wa mmene ntchito za maphunziro zinayendera mu ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2025-2026. Ripoti ili labweretsa poyera kuti pa ndalama zomwe boma linayika ku ntchito za maphunziro 77% ya ndalamazi ndi yomwe inaperekedwa ku ndunawo. Akondowe ati aphungu a nyumba ya malamulo akuyenera kuunika zinthu ngati izi. Amene tapanga ationesera kunena kuti mu budget yonse 1.3 trillion imene unduna udapasidwa, ndalama zimene zaperekedwa makonsolo komanso maskulu komanso ku central government ndi 77% yokha. Koma kwangosara 20 days pamene pali ndalama zopitirira 200 billion zimene zikuyenera zikhale
zitaperekedwa. Zimene zikuoneseratu kunena kuti ndalama zimenezi siziperekedwa. Chifukwa chake pakuyenera kuti pakhale kufanana pa ndalama zimene zaperekedwa ndi mmene boma likutumizira ndalama masukulu komanso makhonsolo. Pakadali pano akondowe ati akadakonda kuti ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha zomwe zayikidwa ku thumba la dera la aphungu wa nyumba ya malamulo la Constituency Development Fund CDF 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse idzipita ku ntchito za maphunziro. Ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026-2027 yayika ndalama zokwana 11 biliyoni kwacha yogulira zipangizo zophunzirira komanso zophunzitsira msukulu za sekondale ndi pulaimale. Izi zikuonetsa kuti ndalamazi zawonjezereka ndi 122% poyerekeza ndi ndalama zomwe zinayikidwa mu ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2025-2026 zokwana 4.96 biliyoni kwacha. Poonjezera apa ndalama zokwana 45.7 biliyoni kwacha aziyika kuti zithandizire kuyendetsa sukulu za sekondale komanso sukulu zosula aphunzitsi. Ku sukulu zisanu ndi imodzi za ukachenjede za boma zapatsidwa ndalama zokwana 234.3 biliyoni kwacha. 42 biliyoni kwacha mwa ndalamazi zithandiza kuti ophunzira oposera 40,000 apeze mwayi wangongole zothandiza pa maphunziro awo. Lusubiro Phiri komanso Christian Madzayenda ndi ena mwa ophunzira omwe amapindula ndi ngongoleyi kudzera ku bungwe la Higher Education Student Loans and Grants Board ndipo akufotokoza. Sango yanga ndicho chuluka chifukwa kuti thandiza anthu ambiri kuti apeze maphunziro chifukwa poyamba paja apeza kuti anthu awasankhira ku universities komano awakanika kupita ifo yoti alibe mafizi komanso ngati ndrama ya upkeep alibenso ndrama yoti zikathandizira kusuluka nkhani ya chakudya chani zimakhala zovuta. Skulu imavuta ifo ya mwina ndrama zikusowa komano poti parliament yariganizira ana ovutika afe kuti tithandizike komapo ndifuna ndithokoze boma pa yomwe lapangacho ndi chinthu chachikulu ndipo apresident athu anandole muchifukwa cha zimenezi. Poyankhulako pa nkhaniyi wachiwiri kwa wamkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Luwana Profesa Emmanuel Kaunda wathokoza boma pokweza ndalamayi ponena kuti ndi njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ife tinasangala kwambiri kuti nambala yakwera ikanga tinali 35,000 mwa pamenepo ngati sindikulakwitsa yafika 40,000 42 billion kumbuyo kusinali choncho. Ifeyo ngati ma leaders a university tingonena kuti boma mwachinda chinthu chachikulu apopo boma likamayang'ana nkhani ya maphunziro amene amatukula dziko ndi chimene apanga chija ndikuti athandizana ambiri amene sakanatha kufikira ku sukulu. Pomwe dongosolo lowunika ndalama zomwe boma lagawa ku maunduna ndi nthambi za boma likupitirira, mabungwe ndi anthu okhudzidwa ndi ntchito zokweza maphunziro akupempha kuti pakhale njira zoyenera zoonetsetsa kuti ndalama zomwe zayikidwa mu ndondomeko ya zachumayi zigwire ntchito yoyenera pa nthawi yake kuti zinthu zisinthe mdziko muno kumbali ya maphunziro. Dongosolo yoyika ndalama zapadera zopita ku ntchito yokhazikitsa makina otsukira mthupi kwa anthu omwe ali ndi vuto la impsyo ku chipatala cha Mzuzu Central yapereka chilimbikitso ku ntchito yolimbana ndi matendawa. Kufikira pano chigawo cha kumpoto mdziko muno chilibe chipatala chomwe chimapereka thandizo pa vuto la impsyo. Mkulu wa bungwe loona za matenda a impsyo la Kidney Foundation Malawi Samuel Kamwanje wati izi zithandiza kuteteza miyoyo ya anthu ochuluka. Catherine Banda watitumizira ripotiri. Mu ndondomeko ya chuma ya boma ya 2026 kufikira 2027 nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka inalengeza kuti boma layika ndalama zokwana 1.02 trillion kwacha ku ntchito za umoyo ndipo mwa ndalamazi 3 billion kwacha ndizo zikupita ku ntchito yokhazikitsa makina otsukira mthupi kwa omwe ali ndi vuto la impsyo. Ndunayi inati ndondomekoyi ichitika m'magawo ndipo iyamba ndi chipatala cha Mzuzu Central. Bungwe la Kidney Foundation Malawi latele kukhulupirira kuti kuyika ndalama zapaderazi kuthandizira kwambiri anthu omwe ali ndi vuto la impsyo kuti adzipeza thandizo la chipatala mosavuta. Mkulu wa bungweli Samuel Kamwanje wati izi
zakhala pempho lawo lomwe akhala akupempha kwa zaka m'mbuyomu kuti chipatala cha Mzuzu chikufunikira makinawa, pomwe akuti anthu ena amalephera kukalandira thandizoli kamba kotalika kwa mtunda kupita mzigawo zina, ndipo ena amakakamizika kusintha dera lomwe akukhala. Nalemba kalata yonena kuti tikufunikira tikhale ndi dialysis machine ku chigawo cha kumpoto. Nde ngati boma ilili laganizira lona kuti ayikepo budget ya padera yofuna kuti iwone chithandizo chimene chipite patsogolo. Tiyamike boma kuti kwa anthu amene ali ochepekedwa amapereka chithandizo ichi mu zipatala zawo ziwiri, Kamu Central Hospital ndi Queen Elizabeth Central Hospital mwaulere salipira. Pamene kuti upite ku private kumayenera kulipira pafupifupi 300 or 370,000. Pamene boma likupereka kuti chithandizochi mwaulere. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mihen George Jobe wati zomwe boma lachitazi zikulingana ndi mfundo zomwe mabungwe anapereka ku boma pomwe limamva maganizo a anthu pokonza ndondomeko ya zachumayi. Ifeyo tinapempha zimene zija kuti kunzuzo kuyenda kukhala dialysis mu submission yathu ayikidwapo ndiye tikapeza kuti pala ambiri amene athandizidwe apulumutsidwe ku vuto la amene ndi vuto la impsyo mama amene akuchokera kumpoto amayenda kuchokera kumeneko kupita ku Lilongwe ku Kamuzu Central zimene zimalowa mthumba kwambiri zimatenga nthawi yawo yambiri. Pakadali pano mneneri wa unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wati undunawo wayambapo kale ndondomeko zina zokonzekera kukhazikitsa makinawa ku chipatala chachikulu cha Mzuzu. Zimapereka chipsinjo kwa odwala chifukwa thandizo limeneli ndi limayenera kukhalapo pafupifupi kosachepera kawiri pa sabata. Ndiye munthu wachokera ku Chitipa kapena wachokera kandi ku Rumpi akabwera ku Kamuzu Central Hospital sikuti tathana naye akuyenera kuti alandire thandizoli posachepera kawiri pa sabata. Ndiye zimapereka chipsinjo kwambiri kwa anthu akumpoto. Ndiye pamene tikukhazikitsanso machina amene ku chipatala chachikulu cha Mzuzu ndiye kuti tsopano anthu aziyenda mtunda wapafupi kuti apeze thandizoli samakhalanso akudikirira kuti apite ku Blantyre kapena ku Lilongwe. Malingana ndi malipoti akunduna wa zaumoyo amzipatala zikuluzikulu amchaka cha 2025 anthu oposa 1000 ndiwo anapezeka ndi matenda a impsyo ndipo ena oposa 700 anawagoneka mzipatala kamba ka matendawa. Malipotiwa atinso anthu 158 anamwalira ndi matenda a impsyo. Pakadali pano chipatala cha Kamuzu Central chikuyang'anira anthu oposera 60 omwe akulandira thandizo kudzera ku makina otsukira mthupi a dialysis machine. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Spikala wa nyumba malamulo wapempha anthu ochita malonda kuti atenge mbali pokonza malamulo ngati njira imodzi yothandizira kuti ntchito za malonda mdziko muno zipite patsogolo. Spikala wa nyumba malamulo Samia Suleiman wanena izi pa zokambirana zomwe akuluakulu ku nyumba malamulo anali nazo ndi anthu ochita malonda mdziko muno. Suleiman afotokoza. Cholinga chokuti tigwire limodzi ntchito. Ku parliament kuja timaona kuli malamulo ena amene tigwiritsa ntchito pano ochokera kuti anapangidwa mwina 1940 1950 koma tikusatirabe zimenezo mpaka pano. Izi zikutibweza mbuyo. Tikuyenera malamulo tiziyasintha malinganaso ndi nyengo kumene kuyendera. So pali malamulo ena okuti mwina akhoza kukhala kuti akuaphinja anthu azamalonda koma saziwa kuti tingathandize bwanji. Zimene tikuwauza kuti ife ndotsegula makhomo athu ndotseguka, bwerani tiuzeni zimene zikuphinjani ife tisinthe malamulo malinganaso ndi mmene nyengo ilili kuti aliyense azitha kuwina akamachita zinthu. Ndipo Adeze Kambalame ndi mkulu wa bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCI. Punga nyumba ya malamulo ndi amene amakonza malamulo amene amayendesa dziko lathu. Komanso malamulo amene amapanga mu nyumbayi ndiwo kuti amakhangati amathandiza kapena nthawi zina kubwezeretsa ntchito za malonda. Ndiye kwa ifeyo mkumano umenewu ndi wofunikira kwambiri chifukwa choti nthawi zina mwina amatha kupanga chiganizo chija chifukwa kuti mwina angomva mbali imodzi. Koma munthu ukamva mbali zonse umatha kuona kuti chimene tingapange chothandiza kuti dziko lathu makamaka chuma cha dziko lathu chino chiziyenda bwino ndi zotani. Fwa pali zinthu zina zoti zimaoneka ngati ndi zabwino koma mwinanso zili zoononga chuma. Koma ngatinso chuma cha
dziko chisakuyenda bwino tizidziwanso kuti chitukuko sichimayenda bwino. Ndi kwa ifeyo mene ayambisira nkhani yoti tizitha kukhala pamodzi pamodzi ndi kukambirana. Kwa ife tikuona kuti ndi chinthu chotilimbikitsa makamaka poona kuti kodi kutsogoloko tikhala tikuyendera bwanji limodzi pofuna kumanga dziko la Malawi makamaka poyang'ana mmene tingatukulire chuma cha dziko lino. Mukone ankhanizi ochokera kuno kwa MBC bwanji tionenso mitu yake. 1.28 trillion kwacha zomwe zikupita ku nduna wa zamaphunziro mu dongosolo la zachuma ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Bungwe la Tobacco Commission lati alimi asadandaule popeza bungweli lionetsetsa kuti fodya yense chaka chino amugule pa mtengo wabwino. Ndipo nyumba zoposa 170 m'boma la Mangochi zili m'madzi potsatira kusefukira kwa madzi mu mtsinje wa Shire. Sankaweka mukafuna yenu pamputa kupitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture kupha makwacha ndi ulime. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Bungwe la Tobacco Commission lati alimi asadandaule popeza bungweli lionetsetsa kuti fodya yense chaka chino amugule pa mtengo wabwino. Mneneri wa bungweli Aterefolas Chigwenembe wati chaka chino fodya acheperapo poyerekeza ndi chaka chatha. Blessings Gondwe ali ndi zambiri. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission Aterefolas Chigwenembe wati alimi ayembekezere mitengo yabwino msika wa fodya akausegulira. Iwo ati kafukufuku wawo amene sanafike kumapeto akuonetsa kuti chaka chino fodya achepa ndipo mitengo ikhala yabwino. Alimi apere kugulitsa fodya wawo kwa anthu ena aja amangoyenda m'midzi kumagula fodya chifukwa anthu amene aja amawagula mowadera alimi koma alimi akadekha kungotichita pang'ono akagulitsa fodya wawo malo vomerezeka kumene akalanjire mitengo yovomerezeka ndipo iwo apindula ndi ntchito yawo. Aubrey Mseteka omwe ndi mlimi ochokera ku Watereka mboma la Msimba ati akuyembekezera kuti malonda a fodya chaka chino ayenda bwino. Ifetu alimi tizipezako kaphindu pa mapeto ake chifukwa ulimi ndi business kwa ifeyo. Ndiye kopanda kuti gula bwino chaka chamawa sitingapezeso phindu loti tizalimeso bwino chifukwa ifetu sikuti tiumalima kuti tikagule fertilizer koma tiziphindula makamaka nanga siti makhala kuti tindi antchito timakhala kuti iso ndi banja loti timasamalira. Mlimi wina Naomi Chavula wati chaka chino mvula yagwa yambiri ndipo yakokolola chionde munda zomwe zichepese kuchuluka kwa zokolola zake. Okushoni tukazika kuti ngeti wanga katigura komakola kupambana kwa shaka shamala. Kwa shaka shamati kadandaula shomeni. So shaka shino vula yenamu yawira shomeni wona likuwangera tondeka kwetu kuti ngeti tikololenge utongeanga. Patangotha tsiku limodzi kuchokera pomwe konsolo ya mzinda wa Blantyre inatseka malo ochitira malonda komanso nyumba zomwe eni ake ali ndi ngongole ndi konsoloyi. MBC yapeza kuti kampani zambiri zalipira ngongole zomwe zinali nazo ndi konsoloyi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomosman yati kampani zina zomwe zalipira ngongole zawo azitsegulira ndipo zayambiranso kugwira ntchito zawo. Chisoma break wafika ndi zambiri. Poyankhula ndi MBC Osman anati pofika lachitatu mmawa konsoloyi inali itatolera ndalama zokwana 69.3 million kwacha kuchokera kwa eni nyumba komanso malonda omwe ali ndi ngongole ndi konsoloyi. Lomwe tikupangira zimenezi ndi kufuna mzinda wathu kuti ukhale waukhondo komanso ukhale ndi zitukuko zosiyanasiyana. Ukuziwa kuti boma linapereka mphamvu kwa anthu
so many Blantyre City Council ili ndi njira zomwe ingapeze ndalama ndikupanga zitukuko pa yokha ngati Blantyre City Council. Chimwene wanga ukaonesesa Blantyre muno zinthu zambiri zinaonongeka zikuoneka kupanga repair. Anthu akudandaula for example misewu yambiri ndiyokumbika ndeti kufuna misewu imene isiye kukhala yokumbika ikhale yabwinobwino zonse zikufunika ndalama. Ndiye pa ndalama zimenezi zitithandiza kuti tigwire ntchito zimenezi ukozona even misewu mu small painted area mu highway simukuoneka bwinobwino modumpirana simukuoneka bwinobwino zonse zitufuna tikonze kuzera mu ndalama. Osman ati konsoloyi sikuchita ndale ndi nkhani ndipo ipitiriza kutseka malo onse omwe ali ndi ngongole ndi konsoloyi. Ngamagwira ntchito sitingangazana andifuna chenjeze wina aliyense omwe akudziwa zoti ali ndalama ndi Blantyre City Council tibwera izi tangoyamba tibwera. Zina mwa kampani zomwe anazitseka ndi monga za Malawi Housing Corporation komanso Pacific Limited. Malinga ndi a Osman, ndalama zomwe akutolerazi zithandizira kukonza misewu yomwe ndiyokumbika komanso ntchito zina zachitukuko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nyumba za mawanja oposa 170 m'mudzi mwa Ngalamo mdera la mfumu yayikulu Mapira boma la Mangochi zili m'madzi potsatira kusefukira kwa madzi mutsinje wa Shire komanso kuchuluka kwa mlingo wa madzi. Mkulu wa town ya Mangochi a Ernest Kadzokoya wauza MBC kuti padali pano mawanja 174 ndomwe atsimikizika kuti akhudzidwa ndipo chiwerengerochi chikuyembekezeka kukwera. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene madzi mu mtsinje wa Shire ayamba kusefukira kamba kakuchuluka kwa mlingo, mabanja oposa 170 akhudzidwa ndipo chiwerengero china chikuyembekezeka kudziwika pamene mlingo wa madziwo ukupitirira kukwera m'boma la Mangochi. MBC itayendera anthu omwe akhudzidwa m'mudzi mwa Ngalamo mdera la mfumu yayikulu Mapira m'bomali yapeza kuti nyumba zosiyanasiyana zili m'madzi ndipo eni ake athawa kale mnyumbazo pamene mantha akula m'mudzimo kamba kamadziwo. Polankhula ndi MBC, mkulu wa town ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati pamene konsoloyi ikufunafuna thandizo lopereka kwa anthuwa kupeza malo okhazikika oti anthuwa adzikakhala ndi yankho pa vuto lomwe likuchitika kuderalo kamba kuti akasikoyamba. Kwambiri ndithu mtauni yamu ndi chiwonongeko chachikulu chimene chachitika ndi mavuto amene takhala nawo kwa zaka zitatu kwambiri nthawi ya Second Fred chaka tinaona madzi anachuluka mu nyanja yathu mpaka na mushire menemu chaka chinonso zangoyamba kumatauna kale ndithu nyumba zambiri zimene zakhudzidwa tukamba za mabanja oposa 174 amene nyumba zawo zili m'madzi ambiri asamuka kale chimene chili chiopsezo chachikulu. So ngati konsolo kwambiri tinabwera zaona amenepa uthenga wathu yamba umakhala umene kuti tisatayepo moyo wina liwonse anthu asamuke asadikirire madzi amenewa kuti afike mlingo opsa kwambiri. Mfumu Ngalamo ya mmudzimo yati vuto la kusefukira kwa madzi modabwitsa mderali linayamba kuoneka zaka zitatu zapitazo patatha zaka zochuluka chichitikireni. Mfumu yati pamene anthu omwe akhudzidwa akusowa chakudya, ziwiya ndi zovala, kupeza malo okhazikika oti anthuwa adzikakhala ndi yankho labwino kamba kuti pamalowa sipoyeneranso kukhala. Ngati ungapezeke mwayi umene woti ndikutithandiza kuti tipeze pena pake poka tita kulola kupita ukakhala pamalo chifukwa choti boma limene lingatithandizire. Mawu ake kansala wa dera la Nsukamwere Roda Banda komwenso anthuwa akukhala wati ambiri mwa anthu ena omwe akukhala m'mudziwu ndi ovutika ndipo sangathe kudzigulira malo oti akakhale ndipo nchifukwa chake amabwerera m'malowa madzi akaphwa. Chimene chingavute chimene ndikukhulupirira ndi ndalama yokapeza malo kwina koma atakhala kuti mwina athandizidwa kuti malo awa ndalama tikuthandizani ngati kuboma ndiye kuti zinthu zonzotani nzotheka chifukwa anthu ambiri mmene amamanga ichi sankayembekezera kuti tsiku la lero likungabwere madzi mmene abwereramo lakhala ngati vuto lobwera mogwa mwadzidzidzi. Mchaka cha 2024 nyumba zambiri zidalowanso madzi ndipo ena omwe adamanga nyumba za makono adathawa m'malowa chifukwa cha kusefukira kwa madziwa. Munkhani za masewero,
Bunge loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera mawa lachinayi lilengeza kampani yomwe yachita nayo ubale kuti idzithandiza ligi yake ya Premier Division. Izi zikudza kamba kakutha kwa ubale pakati pa bungweli ndi kampani ya Rab Processors yomwe yakhala ikuthandiza ligi kwa zaka zitatu kudzera mu chakumwa chake cha Thumbs Up. Mtsogoleri wa bungweli ndi Adiles Kachala ndi pafotokoza. Anatiuza mu September kuti sapitirira mu sponsorship chaka chino chikatha, ndipo ife ngati executive tinayenda tinagogoda mu makampani ndisimikize pano kuti sponsorship wina wanyuwani amene akutenga malo mwa labu wapezeka, ndipo tizikhala tikumpangani vero. Ndimangofuna kuti mwina mitima ya matimu osala anthu osatira mpira especially akumwera kuti mitima ikhale pansi, asadandaule china chilichonse chili under control. Sizinadivute chifukwa choti mwina mayendesedwe ya mpira kunoko timatha kuyendesa bwino. Makampani mwina titagogodera ndi ambiri amenenso anali willing, koma of course tangosankhapo mmodzi yekhayi amene tizipanga naye apapo. Kwambiri amatimvera mwina ambiri zathu kuti timayendesa bwino, ndi ambiri onso mwina amasatira mpira, so sizinavute kupanga chiganizo mwina titapasa proposal. Tikatere tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. 1.28 trillion kwacha zomwe zikupita ku nduna wa zamaphunziro mu dongosolo la zachuma ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Bungwe la Tobacco Commission lati alimi asadandaule popeza bungweli lionetsetsa kuti fodya yense chaka chino amugule pa mtengo wabwino. Ndipo nyumba zoposa 170 m'boma la Mangochi zili m'madzi potsatira kusefukira kwa madzi mu mtsinje wa Shire. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata, tikuti usiku wabwino.